Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pod niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Uf, jak gorąco! Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie z żelaza stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40, sam nie wiem, co się jeszcze w nich mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwigną taki to ciężar. Nagle świst, nagle świst, para buch, koła bruch. Najpierw powoli jak brzuch ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale, czerpnęła wagony ciągnie z mozołem. I kręci się koło za kołem, i biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka łomoce, i pędzi. A dokąd na wprost, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las, i spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkose i puka, i stuka to. Tak to. Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna z żelana zdyszczona, lecz fireszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to tak, czemu tak na? A co to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, to para gorąca prawiła tą ruch. To para, co skoka rurami do tłoku, a tłoki wołami ruszają w wokół. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i bucha, i stuka, to tak, to tak, to tak.